Ambilia cia kwa nkethi buri wirigiro bwakwa nuthirite uri na ntuku inja kankwacho weni kirinteto cia Miru TV ugoro bitawa Tirimbabu na monanirie wa mathithio ni Jacqueline Makena na tukiambiriria kariba moroga wa ndine ya Ruiri Rwarera ni bagunikite na kithima kuma kiri thirikari nene ukilokira ministry ya urimi na ndithia akere MC Githinji Ntuo kaitakara hakonenkana ira kithima kia utari tayari kuritaniria ngui na thirikari nene hamwe na thirikari ya county nikenda kutira kariba Ruiri Rwarera ni bakuguneka. Mwandiki wetu wa Nteto Mwende Walaibuni katwambiriria na riboti. Wandini ya Ruiri Rwarera gicigo mbunge kia Buri ni bachumirite gukatha MCA wa Kontuko Felix Githinji Ntuo wamwe na mbunge wa Kuolota Muthoni Kiara bakiwa ni babareterete kithima Kontuko kithima kiria bakuwa kikethira kiki oguni muno nturene kwa ruji ruru auma ngwitikia tugatumira mathaja makai ya kwithirwa tugitwa guchwa ruji gukuta ruji na tugatumira mathaja makai ndene nja cietu kwa ruji ruru aturika rugatutethia muno kinya kuthithia tunganda nito twirerwa twa tuchukuma tukai tukomba tukiona tuchukuma au na tutete tukonokia mbeca cietu ira tukuria tugwita kugura chukuma na uome batu tukugurwa muno nonto bwa kithima kiki twarikia tuturirwa ruji ruru batu tukunokwa mitungi batu nonto turija thine gwita kugira ruji kuraja tutegira kairi batu tukanda sukuma batu tukanda inyampoka na kinyana beto bakathamba bwe gari abetete sukuna tukaigwa tugwiritwe itochokia nkatho nyinge muno nonto bwa kinya engineer wetu uri ogatuturira tugakara no bwega na ruji ru ituje tukona utethio bunene muno tutethangika kairi mwekuru guchwe komiageta kugura sukuma na ntukuragia 10 ukanywa ruji na nkima ukaria na majani tugucokia nkatho kile MCA wetu ruji ru rugatutethia muno ngwitikia utuga ciari barikia kuga kwena kurima kwena na gekurima ko no nyango gikaumera kwena nande anto wanayuthi bakethera bari na at least ngoge gwita na bethra bena ngoge gwita kumanisha guketho nya kona development inge tachia azin bakomba kuirongamera baoke yaona nya kwa tokese tonini kuma wamba na mbinambi nawe akiaria ari mworoga kunenkanira kithima Githinji Ntuo na choketie nkatho cia mwanya kiri Muthoni Kiara akiwa etana mbere kuwatanira na atongeria mwanya bario bathirikari nene hamwe na thirikari ya county ni kenda kuberia kariba Ruiri Rwarera weti na mbere site adova ya kithima kira gikomba gutethia ntura nyingi ndene Rwarera location kithima gigatethia akariba Moroga kigatethia antu baka Sarani Bandunyu Sabu kigatethia antu baka Irone na kinya bakithwene kithima giki teka tugiturite na county kithima giki tugiturite through national government kire ministry agriculture and livestock nara tumbite kugwatwa njara imweshimua Muthoni tugwatanirite nwe tomba kuringaringa ofisi yu na bomba gututhikira so ingochokia nkatho muno kinya kiri mweshimua nominated Muthoni nonto bakwithira ndigwita ndamuririra muno nigirwe kiao gya antu baba nonto indiguru injomo sana na promise buru akathanjika tuthanjika nenwe nkithanjika na kuthanjika monka tomba kona kithima giki na ngauga ibwa kana gutena watu aingiro buru ura tombere guta kuromba kithima giki uti mutongeria uriku kana uriku watu ingira itukuga bwaga kinya nontu bwa mweshimua Buri mweshimua Rindikiri kinya wata tuingira so nikankuga ibwa kana nontu bwa thirikari yonde nontu uni mbugite ndenda kugwatana na thirikari nikena antu bakwa bona maendeleo na thaiji tikagitaga siasa na inya antu bakwa aja thaiji bampete rutha rokuringaringa ofisi cionde kana tantu bakwa ibutekirite ningaringa ofisi cionde ibutekirite ngwatania na nene bonde ibutekirite supporting governor Mutuma Ntoithinkia ibutekirite tugwatania na mweshimua Muthoni nikenda tomba aboshughulikira na yakabo boteani antu baba baguntuma kinya kiri deputy governor uraba kuimwari wao na bamwendete muno na ibakuga neje ariunge
nontu beje kuriunga kwa munene kukareta matunda ja maingi tesa sawa ibwendete deputy governor wenu bwega ibwendete governor wenu Amiru bwega sana ibwendete MCA wenu bwega ibukwenda bagwatanira bo bathatu babutethia bwega muno. Ukiripotera Amiru TV kuma Bore Mbita wa Mwende wa Laiboni. Kaza si mwanya Mwende wa Laiboni nontu bori botu na njira inkinyaniro tutanambere na ntito sieto Chief Officer Joyce Karia na mabitha bangi bakuma rwangiro theru muthenya yo dware ni bathiretie thoko ya Nkobo ukilukira mubango ya Ng'arisha Jinji mubango jura yambiriru ni gavana wa Meru David Mutuma Twithingia bakiaire mabitha ba ni barombete akari kureka kutumira maratasi ya nylon yara nayo ya kureta murimo yo nyimba Jeffo Getuma na kurike nawe Chief Officer Joyce Karia thingatene na mabitha bangi kathumba bathirikari ya kaunti ya Meru ni bakinyete muchejo munene jwa Nkobo kuthithio theru gukurukira mubango jwa Ng'arisha Jiji mubango na jujwa mbere twe gavana wa Meru Reverend Mutuma Twithingia Ng'arisha Jiji mubango jwa mbere rwe nontu bakutheria matauni jeto jethirwa jeno theru nontu theru nabu tuga cleanliness is second to godliness. That means tobati kwethwa tu na mwerekeo kana mufano jo mwega jo kwethwa tu theri na teja cieto ake kinya matauni ne jeto program ije ikenderea every month koguo kona rukoro ru wesi mono no ru tethie na njire makana renge wenderea kuthithia culture kwambiria gusort rukoro kenda turuikia na rubatirite kuthithia recycling ne aria nkuruki boritia Meru kugwatanira kirimantu jegio theru taunine mwanya mwanya na kinyanja cietu na kinya kuromba akari bere bagikira ruko mwanya mwanya jarwa plastiki chuma na into bingi responsibility o theru te account yake kana te ntuku ewe bangi utheru tobati kuthithagia ontuku na ikio getumite thirikari ya His Excellency the Governor Mutuma Twithingia ethirwa igurite beans imwe ikiara cibitari ingi neki au ngoigua kuretwa simamoto na nande tobati ugwo ndiro wina ruko weto ugekira bini neu na inya ukethirwa utekinya bini no mu biashara no ugure bini ciaku imwe ugekaira maratasi ja naironi ugekaira plastic ira tuga ibintu biomba kwa recycled nenge ugekira organic matter ira umba gwikwa miundene yetu igete kamboreo kwa u terasima tweje twithirwe twena ntuko jeje o muntu arari eita biashara county na tauni ne Nkobo itokoria withirwe wena sorting rukorura rwegwa tukenda twithirwa tutena rukoro rwingi rwithiritwe rujurite taunine na twathithia u kinya ngari cietu cieja kujukia ruko ikajukagia ruko na njira raisi na tukethera te ntuko ruko kwa pound twithirairwe kia ukiumia gikojora na no tukuongera mantu jotheru jara jatiagirite tauni cietu ko kutheria tirwa thirikari aki gavana wetu no ugire kubwirite kwambirire kinyanja na ara tukuma masukuru jetu na aria onara muntu ari akauma nje theri akendagia ndukene we theri moteri jetu jaketha jatheri thokone iguketha kutheri nandi itubwite kwethera kuri kwina holistic approach twitwinthe tukambiria kutheria au gicoka nkiaragia mantu ja county nitegere kinya drainage system nontu tutegera tukamegita rimwe ria mbura kwaura igukuinganira na Nkobo gachafuka nontu bwa rukoro tegwetha na tiri kainganira bou bwebo kenda bwe 10 Chief Officer ujo na kuromba Meru kunyio utumiri bwa plastiki ni araugite plastiki iji nicho inya chitumite murimo jwa nyimba jwithira jukingia ja kaunti ya Meru ingwetekia mantu jo tumira plastiki nyaija ingirwe ni ora ninge tore akenya twetharwa gita na gita sheria yekwa tukamivunja na imakaunti yetu itokodora inyere twimerimo ya kansa na plastic twera inyarero mejokia wekera roje wekera tuge ke microwave kana eringo imwanki engarine onywa kwe into bitonya mwere bitiagirite bikathukia miri yetu nonto twina maratasi jara jange jethero jakario jana jagwekera jara twagura tena jagwetwa jaskari ntiyo raje tarieta rajo no bojo tumire nkoro kitu avoid plastic nonto kinyare to kutheragia kira toja mono imaratasi jana ironi na chuba cia plastic ko ka avoid bou kinya meri mwerere ku no to minyinyanyie na njira nene nkiripotera Meru TV Mbita Jeff
wa Gituma. Ibo ya Jeff wa Gituma Akristo hakari hamwe na tongeire kuma Teresa Kibikona ni basi umirite kumeneria gitunge kabya hamwe na karibu mabatiania barabo umire kumeneria mubunge wa Tigania East mpuro aburi no ntuba wita kyatho Teresa Igembe Central haraba wete mutongeria ati myankana no atethia antu bantere sionde nkulukini bonekene kwa tambaru kiama kenopeo haraba wete ni kaita kamero wekira kiama kina kinya utonya kirikyo yabeto kimyedo ni mwandiki wetu wa nteto kuma video ya Igembe Mukiri Onkonja mubunge wa Tigania East iboya nonto bwa kwethira ke ya wetu Igembe Central akareta support nara kwena need itokuwa pongezi na itomuete mbaru akarija linda wetu wa Meru. Akristo amwe na atongoria ba kanisa ya EPC amwe na kariba Teresa Kibikona indi ni baumirite ocokeri mutongoria kana mubunge wa Teresa ya Tigania East no mpuru wa Burinkatho no ntubo kinya kiatho nekyo nterigi girake arekia Pentecosti inde kaitene kauba kionekana kolotela na kumeneria muno antu bamwe barabaumire batiania na kwanjiri kuwa temporo nika utetheria antu bembe na atekulika na baba tiania ndira karibana atongoria baba wete ate mutongoria ate mianka na kinya kuonde kuromba weta no atetherie ndirenda kwira antu bara bakuwa mporo atise mianka Tigania East debere atire mporo ke mutongeria omwea mporo ethira kana kare Mary school fee embe no ntoi muntu tharimi ni murungu na nkoro embe ana into bibinge akarita 20,000 ciawe kathomethia kana kala kamporo athuka cia kwa unkwenda kwira antu ba Tigania East tore okora mporo twanda muthande kwe maendeleo antu ba Tigania East bonere konya thai tutenda ocensia mporo na muthande na labaita wana mporo nethirite akiya na itari ringi muno ya turomba uthoni na muntu wa kuromba uthoni ti aluyo mweya mporo nethirite kiyo twenderie kiama bibetwe kabeabe akiwa mporo ke ya kubwithia maendeleo na mporo tie maendeleo ya kubwithia na biye ya turomba ni uthoni bwa kiama muntu wito mporo ntu aburi o Tigania East ntukura yare kiume kia Pentecost are ana nkoro emwe na kwaria uma muntu wita wa mporo ntu aburi antu ba Meru bonde ibaishe mantu ya ukatha ba mporo utije mantu loi ai kuyarira kware na kiriro Kibikona muntu ekworo imaitha irara ya na besa ngiria na rimo ni uma gate uma muntu kuma Tigania East yake yatethia muntu Kibikona loire muntu no antu gato antu na batio kasifiwa muntu tebinya tethatia ndire ibunyarira kabea ya RMP woni mbumite muthara bethandre mutumiria nao kwetu ikiushwa na kungi muthara na nteona baite kabea nyarira RMP lakini mporo onto abori imokoro na bata na imutongerio batagate o maloi rira turara kiumia ke Pentecost ne yaro maboya na support bande ubo boya na tu support ga ta support loi ko watu kwenda kwira mporo akaibua bua ito murombera tu na embe kaitene kawendi ni bonekete muno kwikira kiama kia nopeo kiuria Meru bakomba kwithira bakita cia mene bingi bianja ya Meru inde nikaba Ameru bakomba kwithira bena kiama kio kenda kaita karake kianthiguru ikethire kiayanwa gutwika kinya Meru ni bakwiwatira bio inde bakiuria tongoria na kari bombe kwithira ni botonya kia mene ki kenda kiomba kwithira kikimberwa ni Ameru kiama kia nopeo teka Meru haki ito murombera no tuipate linda aendie kiama outside Tigania East Igembe Central na agendie Kenya yo na ito support kiama giki awe no ntuiko kiama tu na gendene Meru rere nge twithirite tu support ciama bia Kalenjini bia ko lakini rende kanyire kaina chono inkromba rende tombo nya mwezi miwa wetu ndani kile ito muromba ukume kiama ne giki etu twithire tu na kiama gitu kira tomba uikumeria tote akamato ni antu baba angi akabuta batu ndene Central ito mwete njara kiama giki awe na tukethira twikuo na ncoge mbua u ke baraba kuja kwende bia maku ibe na thire yora mpuru ya nontu utomba kuja kiama gya ku twenderia gutwike woyito tutaria MP woyito tutaria ka MCA woyito tutaria mwanga kinya zabueria
iyo utwenderie kiama kiaku wethe cia rais ukuromba uturombe cia rais lakini utitumenyo utwira MP nuri kutukaringira kiama gietu kia Meru ri ni kiriku kiama kia Meru ni kiriku ko tutikwenda kwenderwo kiama kingi kiama gietu kira twatara nakio ambunge na ma MCA kiritwo atia Ngiripotera Meru TV kuma Thiruru Jenege Central Mbita Mukiri Onkonja Ibwe Mukiri Onkonja na aciari hamwe na akariba nture ya Karore wandi ya Nkondi cio mbunge kia Tharaka ni batariritie maweya ndukimbithi bara bathomere gucokera maturene nikenda wikira inya ana banunu kuringana napo ntubo wa kuria ntura ni miari yaritwe kirediunga ya Caroline Kirote Kenywa ura wathomere na kuona ngui ome ya Tharaka. Caroline asokerete nturene kwena sanitary pants na kinya sabuni kiri kuru hamwe na bare irinjire imwe yosokia njara kiri community. Yabretu komedho ni mwandiki wetu wa Nteto Ndagara Waiguna. Kuri nao batukagithakara na bathoma bawatagwira gucoka ntura kumiogeria kirai mbito nene kuma kiria kari na tori bakarore wandini ya Nkondi bwega ria mwana athoma agacokagira ntura akaje na barabangi wana kinya baraba ari kana ndaka cietu igacokera na igatwika ciena gwa kuma bamwe bakuthoma na bakauria Nairobi batigwaka kinya meci tuona tuganwa ari kwangania muntu natige kuriganirwa araumite wana wathi Mombasa wathi Nairobi wathi UK ukaririkana ntorana niyo yanderire mutiari wakwa no gacoka ukamweri ndaya mami ukweri bwega nontu bakundera agokenera bobo bakare gwarira bariongeretwo numo wathomi nori mwana wa kuma etorarire Caroline Kirote Kenywa aragunite corona ari na sabuni wa mwana sanitary towels rinjire moya gucokia nkatho ntura ndaroniri bwega ncoke ntura mbumite mbaire tanio mwana wao no batiarero kirigauru turunigo na murungu aguntethia ndakinyara nkinyite tiamba chokere ngwate twana twatu nini njara na tu tokere kenda tutethania ntore kuremwe nonto ntora no gakura wenka utige ntutekura chima bokorire bore ya mabwinde na bukiendelea na bukigwatana njara nonto kirage nti kugwatana njara iketo miende ni gota Caroline ndarugire nchoke ntora mbi njoche chiringi ya kwemwe ngorere ana bare sanitary towels ngorere bamami beto chabuni nontu inyantore ene tukuona chabuni ithina muntu nakore minyantu gochira tona chabuni ndugende ona nkathinka bagure aga chabuni kamwe na tu sanitary towels twana bare bo tumero ntubachokete chukuru bakithinara bakaririkana mwari wetu na tutethirie nontu twithina ni nene muno ibwega kire mwana uyu gwaya gutuona na tukumurombera Murungu amutethie akuya gutuona na gutwariria bura tubati kuigua tukarikire antu atwethiraniaga atutetheria na into bia gutumira bia kurubaithi na na bari kinya sabuni ende mwaragi uyu na ajiga tukinya turari munduni na tutiye kana kaya katia kaito kugi bwega utie muntu akuja mundu aga Caroline akirikirigio ntaketherwa kiruthagita kwa igita na tinturia Caroline gakikire mugongo gunda kuma Tharaka na matura mara mamithiurukirite mono akiringithia ruterere corona na bari nigo nkegwa ngitageti muno mwana wa mware ura munini kenda ukira atethia society mwana wa mware no agwatirite society kibura ona metie mwekuru no agwatirite society na the moment you empower ekuru na empower mwana wa mware wana naranja arume pakatwika vestable nonto ekuru bamikaga metie na ibo batema metie enderea igio ntugekeretwo anene na kari bakiuria barabange kuthingatira ngerekana ino barabange baumagarukite mataoni ona barabathomire kana baceria ibarwa taoni nara bathingatire ngerekano ya karo ikenda tukaomba kwenderea bwega itokweregira muno atongeria kuja uturaithirie taikuni kuma ntore ya Caroline wandini ya Nkondi gichigo munge kia Tharaka nkiripotera Meru TV rieto Mbita Ndagara Waiguna Ibwe Ndagara na anto badato ni bekirwe bitano ne rware ntorene ya kiri wandi ya chogoria
nontu bwa kwetanirwa na wamba bwa ndithia. Kulingana na akari athwanirwa babekirwo mpine nyuma ya ng'ombe na mburi iria urite kuonekana ko kuririkana kuri na mwari withirite akiya ndithia na wikirie ina. Murimi wa mbogo na wikira kirore. Muthenya wa imunthi borichi kuma gituo gia Chogoria bagwatite antu bathatu kuma ntura ya Kirere riwandi ya Chogoria ara kuringana na munini wa Chibo wa Rutere Ruru Elizabeth Mumbi ni ati akaribantere inu ibo bararingire ripoti na kuga kuri ng'ombe amwe na mburi bakuona muchi umwe ntere inu ira baretikagicha wamba twaumba kuthi koguo kutususpectagwa ng'ombe yu ni mpie na ng'ombe yethirwa mwene ame-identify positively ng'ombe raiyetwo kuma Kakuisa location pande ya Chogoria. Umwe arethire ng'ombe yake muchi uyo akiuga ng'ombe yake yaurire biumia bithatu bikuruku. Na ng'ombe ino yakwa yairwo on Tuesday 3 weeks ago. Na ndadinda ripoti ya Chogoria kwa police na beja bali ngambisa patigira usunguzi ukarudewa. Liwe kolo niyo ndagwatire information niyo turejire tukeneja gucheki na niyo turelwe information ya na ng'omberi ambijire kino na ng'ombe ni yakora ndi kwa yambirie kumbaniria no ni kumenya ina nijua munini wa Chibo akiuga oro kuthuganirwo kuigua kirutha wamba bubumwe kuruna na toro kire atira gwatwa arago gutwikikana iyaga kairira mami wake ora gwatirwo akaiga muchi kwago na suspect batatu ni baumbire kugwatwa na be police station umwe atamuka noka twingilomba antu betu nontu mujiukula ina into nyingi mo kwina ng'ombe kwina mburi iria igwe isirirwa ikuthuganirwa ati tijao maniji nyojiru ijiyetwe tukulomba antu betu bathi baka identify na aria antu mu police station kerwa muntu no ne yae ingitwikanika MP muji uyu ni wa Njeni wa Ngai lakini mtu ule kuthuganirwa gutwikane mwambo ule letaga into yu ni kaceri na gutamuka kugwatwa ni mwalo wa Njeni ringi ritakumenyeka arende akaribanture no bacokeretie borichi bachogoria nkatho na kuga ibarari bakwinya ikwiyo into biago ntere inu tukubaye tubira bataka ko turukiria ntore atuntore tutatule twina wamba leo bataka turukiria ntore ato batuletaga into cia kuya ntorani ikatuona manene nonto tutingimenya mauntorani mamburi tulaije ne nto majiagwa kana muno nonto tutwile twibaye guko ona tiga mburi na tiga ng'ombe ona ntoma twito telemaga into dialogy tolemaga ikaunwa itenkolo na ntoma muuro totelemaga tiyo ntole akilio na nete nake ari tutogwada muntu akuya gontoreto tenkauga baba patire kwa kali na baba kirwa tuene ne muno kwanza baba kirwa tuene nto orethini bagwatikanire kwe baba gwatikanire kiripotera Meru TV kuma gicigo mbunge kia Maharambee ta murimi wa mbogo. Tutana mbere na nteto cietu mwandiki mnene wa Nati Meru Caston Miungi ni wetia ati kile kithurano twitite akethira kiromba itikio seneta nikenda kathetera Meru urethirite akithetera arimu na aciari kulukina wetu tonga bwa Meru ni bobatere ukarua na njira ya mwanya na kwetu kumethoni mwandiki wetu wa nteto Jeff Ogituma. Nawe Caxton Miungi mwandiki munene wa arimu aja kaunti ya Meru na umirite na kuga kiri kithurano twitite akethira kiromba giti gia useneta aja kaunti iji ni araugite giti giki ni gia kukaria utonga bwa Meru na aria muchi munene jwa Nairobi na akethira agitetera kaunti ya Meru urethirite agitetera arimu banene macukuru na aciari ciagirite tukomba kuthingatira mantu mbuga yani ngitetera mantu yaritani ntetetera mantu yaritani akintetera nya mantu ya aciari rira aciari batikuthio mantu bwega ituteta na nontu bwatumikeum nkonda kuria kinya kiria aciari na ntu bangi nontu oni mbejeta kibagwe na njire kwinyia nandi nkiuga ndene Meru nkwenda giteya senator nikena komba gutetera mantu yario kwena mantu ya maingi yara yabwiri kwitha yetetairwa kinya mantu ya urimi kinya mantu ya mianka kinya mantu ya maingi sana ya concern national government yara ya kwithira antu bana bakithingata proper representation tukuona antu betu kinya giguchwangugi
tukona ngugite kunenkanirwa icigone bwega tukona kethea na ndĩ Southimenti tunenkerwa kanya kare bwi kunenkerwa tukawetha igembe twenda ndene national cake ire kunenkanira kethea kinenkanirwa kiricigo bietu bia Meru bwega na ngenda tukauga Meru ni wero represented ndene ya national cake ire kugawa tukaya tukiuga uyu umite gembe uyu umite tigania uyu umite naja na guntu kintu kiu kionthe ria akarika at least tukaya tukiuga na ndi Meru represented na mturomba kuitha mantu jonthe ni miungi kwa kwenda kuria antu bonthe baba umite ndene Meru county bathugania miungi no tunakwenda gitia senator akomba kubatetera bwega ni aria nguruki Caxton miungi oritia aciari bethere bakiaraniria na maabitha bakithomo mbere bathithia maandamano uria kwithirite gwikaraja Southimenti na kinya nguruki mbere bethera bakiinga macukuru kuingwa gwa cukuru aciari bageta cukuru betha bakainga bakauga batikwenda pesa fulani uni kwenda kuga uyu batu turi arimu turotwiteka irio thuku kana obwe kubokarika cukuru itwenda gento gitagwa proper channels ithingatwa riria aciari bakaya kuona thuku cukuru twenda aciari bathingata proper channels beta mbere ma bera nene bakithomo beja bathithia uchunguzi bona mantu yeba kuwe jama kana jorongo nontu rimwe itwitha twina accusation and master agakiswa akero akurea mbesa kana principal akero akurea mbesa na riu aciari baba kuga tebo ondita riu rira ondita keja athie mathabu one mtu atite mbesa riu kuona antu bakwaganire cima na kuthukania marietwa riu kwenda kuga atiri mburi aciari bari bonthe ikethera kwina thuku no bwi kubokarikite ndene cukuru twenda aciari bathingata proper channels nontu headmaster kinyongo no ethira ati 100% perfect nontu te mtu perfect kinyongo no ethira na makosa na etha na makosa tukathingata njira iria yagirite akirikiria Caxton miungi ene romba rimwe kiria memba ba mbundi cha cukuru ketha mwarimu urite mbesa acokie kana kethira kwina mantu yangi yakarikite jakomba kuthingatwa na mbuge mpio ya cukuru nacio izite ngugire ciagirite ikarekerwa rimwe nontu itio twika open kiria aciari bakathingata bagekira watho jarene ciao nontu BOM iteberite urago karika cukuru itukuigwa cukuru rimwe tukaigwa cukuru ekwendia miti headmaster akwendia miti tukaigwa headmaster akwendia ng'ombe tukaigwa headmaster akumaria na atena rutha mantu jonthe yo tukuga atiri BOM ni there ije na nene bakithoma bakaya baije nikenda guketha kwina proper channels ndene ya mutaratara jwa kuthingata mantu cukuru nkiripotera Meru TV mbita Jeff Wagitumam Ibwe Jeff Wagituma na munini wa gavana kaunti ya Meru Linda Kiome na sokete nkatho kiri Rais William Ruto no ntuboko uyiga wira ne bwawe bawaka wodi ya asie wodi re kambirirwa wakwa tukuite kuraya himsi mwetonga na utariria kiloke Mukathe president no joriti wira ne bwawe buria augite agatetheria gwaka nyumba ingi ndene ya cibitari inene ya Meru aria ntukwena arumbite kwithirwo atumite PS Wairi na bomba kwithirwo bakija aria bombire kwithirwo bakiuga ati bakomba kwithirwo bagiaka nyumba eu ne kambire nyumba bimya biere iria ikathira na mieri 7 Riaja Meru Teaching and Referral Hospital aria twina PS beto PS omwe wa defense na PS onge wa Ministry of Sports baraba tomini His Excellency the President wetu Dr. William Samoei Ruto bejete kuona aja Meru Teaching and Referral Hospital sibitari yetu iria inene buru ndene Meru County tokwambiria muradi jwa kuaka building yengi iria kuonania iria kethre kitu nenkaira bed capacity kana increase kana eneneye itandabia sibitari ije yetu na promise yeje president yathithirie kiri governor wetu na mwira akeja gutwakira sibitari na narua agotoma PSs baba ikuonania that sibitari yetu ikambiria gwakwa na PS bariuga biumia biere biejete
twathiria igwika nthi nyomba iria chiblokete ara kwina construction site na wingugi yetu na bwana CEO wetu hospitali agutwira building iri igekwa nthi biumia biere biejete kwa hiyo tugwitikia PS bagachokaja biumia bingi biere ikenda tumba kuthithia ground breaking ya sibitari eje na construction ikambirwa aja toretu na contractor urone nkeringogeje egotwakira sibitari na building eje kethra ena a floor ithano na igatetheria kuongera itanda bietu building eje ingi enjero etiojori na inya ekojura meri ingi ire ezete nontu thirikari yetu nikite mbecha. Mwangi is my name. Early this month we were here in Melo with the CS for sports, and afterwards the leadership of this county met the president, Dr. William Ruto, and they petitioned him that the work that we had identified within Kinoru Stadium, that is the scoreboards, redoing the fields again, including major works. They requested that we hand over the site or the stadium with very minimal interventions. Atwe county government tutongeretwe ni governor wetu tukaeja na kira kionthe gikendekana ikenda muradi juju thira tukanenkanira kio na itukuge ibwega sana. Thank you very much. My name is Patrick Mariro. I'm the Principal Secretary, Ministry of Defense. We are here under the instructions of His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto. He met the Meru leadership, led by the Governor of Meru, and the entire leadership sought national government support to do a new block of hospital, a new block within this hospital. The instructions are clear to us as the Ministry of Defense through KDF, Kenya Defence Forces. So I was here to do an early reconnaissance. I want to tell the people of Meru that this hospital will start in 2 weeks because the hospital need to demolish some of the small structures that are where we are setting up the new block. I want to say we have the Ministry of Defense through KDF now already have a contractor. We already have a contractor who is here. The contractor is here. We have already the plan. It will start in 2 weeks. And I want to assure you, the hospital will be done in 7 months. Na jau nicho ndaikia kwithirwa nkiona na nkigua mbita MC Mwitongangi kuripotera ndene mutindo jwa Kangangi Northimenti Meru TV. Na kongi na kwa waziri wa ukaria bondene na wathani wa matura Kipchumba Murkomen na arumbete polisi hamwe na Kenya kwithira bari na urumwe na ngwataniro nikenda bakareta gwitina mbere a Kenya kulukina urete polisi kuthiata mawatho kaitakara bari nguine cio. It is our intention as a ministry to ensure that we train also all the police officers who are operating in our police stations and who are operating in our communities. We want to improve the relationship between the police and the people. We do not want the situation that we have seen in some parts of the country where citizens are burning their own police stations. I want to request the people of Kenya, let us respect the institutions of democracy and of security like our police stations. Because if we do so, we will be respecting our police officers who are providing security to us. And as I speak from here, it's important also that we respect the lives of our police officers. If we want as a nation to live in a safe, secure country, we must protect the lives of our police officers. We must ensure that no citizen is picking a stone or a rock or whatever kind of silah to try to arm our police officers. If we do so, we will be encouraging a culture both in the public and the police officers that is going to help us to move forward. And I request also our police officers, wherever you may be, make the best of your effort to work closely with the local community, to build a good relationship with our people, to make sure that as much as possible, we use our diplomatic skills to bring peace, not only the force that comes with the gun. We do our best to make sure that we use our diplomatic skills. And you all know, as our police officers, that the National Police Service Act of 2011
tells you when you can be able to use force. And it's in limited situations where the police officer's life is in danger, or citizen's life is in danger, or there is a person who has committed felony who wants to run from custody. Those few instances where your life is in danger, the life of people is in danger, you are allowed to use force. But in all other cases, we want to request our police officers to try our best in our police station and in our communities to build diplomatic skills that can enable them to navigate better and good working relationship. I want also to say that we will be strengthening the community policing unit that will ensure that our police officers can operate in an environment that is safe. Riboti yetu kira katanta kiri nteto sietu kadho cia mwanya kiri barabonde bombo kunyanithia nteto cia Meru TV ugoro ngakwendera kaita kadhongi kayuri ni thari mobia murungu mweninya bita wa Tirimbabu na monanide wa mathithio okari Jacqueline Makena.